kilanga bolon doong hebo nang rinang lope nang bongta lichot nang raji bolon acholok Karbang lo ra ton phasame kardom baje iklo kardom siton mari tum nalabang ke nalitum phan tham nalong basame na piklo sibut thot tong thulo pini labang so a video lo mang ke nili ilitum kaching honai karbang lo ben nam ka che thang nai lun se pi Rupta Kropi se alangli phan se ni nalabang ke che tong ampo si alangli alunjir bang ke ilitum arju ponong bom lo oe a hi thi along chuhut ili kachetong jo labuson lapen kaprek alangli lunjir ik piklang si alangli phan nili channel ahin pen alangli phan ka humri damji mate kachetongdam ji si alangli phan karchu damji si ke damji si nili alangli phan un anabang ke nili bori po sinali tung busame ke chengman ke jut na lan to businin filatan mari te nonabang ke kironian na nonabang ke kironian lo elo nabang kironi high school madan ko melat non hela boni jut ladang sidon le nonabang ke ni alang li hem sini ne derlo si nonabang ke alang li pan pon pola ke nonabang ke location lang sel elo li pan location teng dam nonabang ke alang pan chetong ni nonabang ke alang li chetla tung hem nang li chetla hang nang le nonabang ke nonabang thumana men le chok he dei ma tinata cek ada location nairi kan teman namanya salah kena ui hah cepat tuh joy temen kat kadam ni kadom kadam takna cepat gaya hem lo lagi tuan ni le ôi ai chia lo chỗ tôi mới pin một đi ra kìa Bang ke ilitum kaching honai karbang lo kanong nam ras thangnai alun sepi akhai pi Rupta Kropi si alangli hello si nili rotas vlog YouTube channel hin pen ajak le pi wa datu same nili alangli phan humri dala sininga nang nila sinili hin pen ajak le pi wa datu same nili karbi boho sela honjeng pen ke tha karbi po pen alangli phan karchu ka je sikdo si bang karchu ikat po cholo lapen putot kachingki nali phan nang arju thingtung ilitum karbi ang longara atum nali phan nang lisi si arju longchop wonsame nang li phan abang ke arje kathekongli made katheklong tang dum da du tai mane si nang li phan kachingki aratom phan chepachini dun da jima kardom element ke sang pi Rupta Kropi nili ke do ke ladak kheroni rong chingro ma long lapen nili arta bang ke 38 lo thong kep la naket so perfect allo lapen putot nali phan arju thingtung sinang li nan bang ke lun sepi ilitum karbi ang long ben nong nama cha thangnai lun sepi la si comment tu aning kan mate la lunjir ka bonda poncheng mate lun sepi ke mancheng si labang so aning kan bang nang li aratum phan che thanun da jima nili ini la pu lun bom aphang pen ta hedi nili pa korjang lo pu pen ke nili lun bom lun ki lun bai ning hang pi amasi nili ki lun cheng abang ke nili 2010 aning kan hedi la so hot nili tum competition do la so hot hedi basic training long hedi ama la so hot nili second anong e je panong dum no amasi nadet pen lun bom amasi first recording abang ke nili 2019 ahot si nili mane recording lo first recording lo na 2019 ben putot nali phan arju thingtung sinali alunjir ka bonda poncheng made ko so alunjir si ka bonda poncheng lo lapen alunjir pusame parju dun chamma nili ka bonda poncheng kilun poncheng alun lo lake nili lun sepo esi kathar pensi nili tum kilun cheng lo ni kaya lo tia lo poedi la bang so lun si lun poncheng lo to asa o bang par jupo ni kaya lo tia lo
nang phansi nang kachetong sing bing sampik jine kayar jondo elong sonte anjalo Choro parpe Allah lapen puthot nali phana arju thing tu si koso alunjir nali alunjir bonda pi Allah lapen ilitum busame arju long bom no si koso alunjir si nali ninga ching sam nai lo lapen la alunjir busame la ra tum phan parju dun chomdi ma nili ning ching sam nai alun lo masih ini ke la doa alun ta ning ching sam side lo hai sitame la uwi hai hithi paduna bang hedi lun se po bimol sing be pensin ilitum kilun lo la bang solun bang ning ching sam pik to na par jupo uwi hai hithi alo chuhut ili kachetong nang ke nang ka pang ebong jang sai hin hin hivik pon kilanga bolon doong hebong nang rinang lope nang bong ta lichot nang raje bolon anchon lo Choro parpe kan lo la puson nilitum kelang alat do ano phan labang so alunjir kapar ju pen ani pang sam do pot apen labang so alamarjon konat sike klang lo apen komat abang pia lang pu sike je parjan la ra tum han than pachini dun ji ma pachini ji labang so lu na bang ke self production ko hedi la so channel long si ke klang lo alangli ake hai probin hangsi alangli sinili phan labang so lun nang panthun phan opportunity nai pilo amasi amba kache parjana bang pu bang ke mukrang bket lapen kunanti tisopi lo alangli tum si je parjan la so labang so lun bang ke amasi non la so lun ta nang litum akang hon ajoy ni lo la pening ke hala che parjana bang pu bang pietum che padu ka joy ni pena masi million ta non le lo ancham Choro parpe kan lo la pen puthot nali phana arju thing tu si nolabang ke lun sepi ahin nali ninga ching sam na lun sepi kola so singar mate lun sepi si nali ninga ching sam na lo la ra tum han than pachini dun ji thanji labang ke nili ning sam nai alon sepi ke lage bari rong phaki helo kimela hin kan mang ke la pen puthot lun sepu mate singar la male voice si lun sepu ahin na bang ma lun sepu si nali ninga ching sam na la dak ilitum la karbiang long asingkan ang bong ke jalo bong amas nili ningi dokke la ke bahai ni bang fomen si punang kopo inor bang ke bijoy lekhe alangli se bang nili ning dokpe la pen adun thua bang ke lunsi po si kathar alangli se mata nili ning dokpe alangli classical abang mane kosono mane hekpik matidi amasi mane asi ta kan samdo masih la bahai ni bang pu asi bang ning dokpik Choro parpe kan lo la pen puthot nali phana arju thing tu si nolabang ke actor la karbiang long actor mate ka che parjana bang phu si kolabang so actor mate che parjana bang phu an si nali ninga ching sam nai ala bang ke nili actor sonjoy terang phan bang hedi ning dokpik alangli mane body figure lo lapen acting amukha pusitami nili ning sampik poja ta choro parpe kan lo pen puthot nolabang ke actress mate che parjana bang phi si nangli hin ben komat che parjana bang phi an si nali ninga ching sam nai alangli nili ning at sam nai lo actress labang ke malin tisopi alangli hello Ninti sam nai lo la si alangli tum phan ke ilitum da theklong bom lo la pen nangli tum Kachinidam si ke ong pa alangli tum hello karpiang long aphan nong me ke wan alangli tum si karbi album la pen film pen nang lok karbi society lo alangli tum si aje parjan pon bom alangli tum si choro parpi kan lo si nolbang ke puthot nali phana arju thing tu nangli
nanti nona bang ke kopi asai angdeng si coklem ikpom lo nili non ke coklem bom boleh awal sai lagi nili than bang pi ke than ke lagi dak ceng bong English LP sekolah long si nili non boleh awal sai coklem dun bom dak headmistress lo nili le phana jo thing tu si nangli non owe kimi lun sepi lo si nangli lun sepi hen pen anon owe kimi atum aphan nangli koson si made message kipi kang tu silbang so message kipi nangli hen pen sila ratum phan pachini dun de jim to nili hen pen message kipi nei do la si labang ke la puhelo non lom ke teknologi adin ke tek ke adin anu tin ari deng pusitami mobile phone pusitami do rap thak lo lasi non la ube kimia tum punoi ajat ason le choklem dun pusitami mane kosolo pupo aning binang ni bor idun nang po kabor idun bang la pulo ni lininge matha ateng lo hedi mane non jeneba YouTube kachukuli pen pusitami an la atum anta mane la pusi income bom lo boreng awar sai kelong unde atum tadu sakuri bakuri kelong unde atum tadu lasi lapu pende la YouTube chukuli pen YouTube channel chukuli pen pusitame income ime athema ilitum kadukave la karbi anglong arab do an josi ilitum mane ining isivet pen ilitum mane cherap dun non lomke tangka maha le ili mane kacipi o ta ho kaci la son ta ili ke thek the ma ti di la semat dai cipi o dek thelo bon stame ilitum hem do kok pen pusitame inut bak josi YouTube mane YouTube long pine vlog pusitame ba pine video pusitame jethablo pote ilitum alom sbet pusitame ilitum langdu nang po langdun pen ilitum like la berdun klek chot ke lage sungse duk de ma didi lasi anu tinta mane view samang jong si pa ong dun o lo pote la dak penta alangli tum mane tu ek toka ke mane income bang bompo kalima nilining ma tha teng lo he lasi anu tinta mane kaciputap te det pen mane lasona bang si ilitum cherap dun thute mane me parjima pusini libang kamatha lo he tangka maha ke ili cherap thego elo di cipi o thek thelo bongsame la puson penta ilitum mane cherap the hem do kok penta pojasini li matha lo he to choro par pe la puson ilitum phan jume sen pen ilitum phan no we kimi tum phan la puson message made lam kar pidon thepo si non puthat ani phana jo thing tu si nali ning oi nang lo ben arju ikpi an si non bang ke kijut si asan lo si nangli phan non la lunse pi ke mana lo nali alunjir kabonda mate isi audio recording komandi naga cherap du nason do ma mane la pu aling the to ape pi nason mane produce hai mane produce ara son nali phana cherap du to do ma labang ke nili pachini yang tung la nili phan nanga palun lo nang cherap dun lo alangli ake hai provenance lapen lokas phangchu alangli pusitame nang palun lo nili phan lapen dolang non hejong lun kimi na bonda pi mate nang palun toy la chotro sing teron alangli mat pusitame nili phan lun nang palun pon awar sai nang pon ro lasi alangli tum phan pusitame nili hin penta mane churu partik lo mana bang ke ilitum phan alangli ilitum phan jume sen pen ilitum arju cushion mate alamboy nai pi dan dai bon choro par pe no bang so video yong si alangli phan kachini nam de kelele da kok ladang te nani tum si diapan ko sening thelo se alangli kai pi lun se pi kai pi Rupta Kropi along na chetong video male nang comment no video bang kalang sing tong mari kok kardom
lalu don mari tum nara bang ke kachingki kachetan abang ke chok chek le le abang ke nang tum si diapan po sening thela pui la ya ni ke nara bang ke dam po la dun sepi pu nang ke hok pen alang lida anang ka homri pot asinang litum ta la so a video mo nang lang dun penang share pidun o po sening thelo kardom so perfect Allah masih nara bang ke dam po la masih mo next video le sa tong thela nang ta